tere päevast, tennisuvilised! Delfi TV koostus Eesti Tennisiliiduga jätkab ülekannete sarja Paf Openilt ja tegemist on kolmanda turniiriga, siis kolmas Paf Open, mis seekord siis toimub Pärnus. Ja tänase ülekande esimene mäng on Eesti mängija noormängija osavõtul Mattias Siimar, kes mängib sakslase Jannik Maandeni vastu, kes on viienda asetusega antud turniiril. Ja esimene punkt kohe sakslasele 15-0. Tegemist on siis 10 000 dollari auhinna fondiga ITF turniiriga. Kolm turniiri sellepärast, et alla 30 000 USA dollari auhinna fondiga ei saa ühes riigis praegusel hetkel turniire pidada ja lihtsam oli siis kaks varianti, kas pidada kaks 15 000 dollari turniiri näiteks või 30 000 dollari turniiri ja otsustati kolm turniiri teha. Esimene oli Tartus, teine Tallinnas ja nüüd siis Pärnus. Ja mis saab toredam olla, et meil ei ole nüüd suuremad turniirid, rahvusvahelised ei toimu ainult Tallinnas. Ja vaid ka regioonid on siia kaasatud. Pärnu isenesest ei ole nende turniiride poolest nüüd päris kõrvale jäänud läbi aastat. Et võibolla nüüd vahepeal on suurem paus olnud. Mäletatavasti aastaid tagasi toimusid rahvusvahelised turniirid suviti, seal olukas ka Pärnus. Ja praegu sakslane on alustanud väga kindlalt 40-0. Nii et taaskord siis Pärnus rahvusvaheline tennis. Et viimastel aastatel on pigem siin olnud seenioride turniire. Aga nüüd ka täiskasvanute etap. Vaatame siis, kuidas see game edasi areneb. Kindlalt võidetud praegu serv ja 1-0 Maadenile. Mattias Siimar siis sai vaba pääsmega põhiturniirile, inimetud wild card. Sama juhtus siis ka Tallinna etapil ning ja uudis oligi see, et Mattias teenis oma esimesed ATP punktid jõudes Tallinna turniiril teise ringi. Nüüd on siis teine võimalus tal antud. Ja vastane sakslane Jannik Maaten on 25-aastane suhteliselt kogenud mängija. Momendil on tal maailma edetabeli koht 444, mis ongi tema kõrgeim. Aga nagu paljude teiste mängijatega siin nendel turniiridel, seal olles ka Saksa mängijatega, et tõenäoliselt mängivad oma klubi tennis Saksamaal aastaid, et ei ole rahvusvahelistel turniiridel osanud. Viimane eelmine aasta ta jälle taas tuli ATP sirkusesse osalema. Enne seda oli 2007, ei tea neid põhjuseid, miks see nii on olnud, aga tõenäoliselt võimalikult ka vigastus või siis see, et 25 aastat võibolla oli fookus haridus omandamisel või midagi muud, aga sellegi poolest on kaks aastat võtnud asjale tõsisemalt saksa mängija, 30-15 Mattiasele. Nagu näete, siis Mattias on vasaku käeline ja serib teise kasti, kus ongi parema käelise suht ebamugav tõrjuda. Tõsine punkt, kus pikk palli vahetus. Mattiasel meeldib võrku tungida ja sest agressiivne mäng, kui vähegi võimalust antakse. Paraku sakslane mängis ta üle praegu ja tasa 30.
läks pikaks. Koht oli midagi otseselt valesti taktikalises plaanis ei teinud. Praegu Mattias paraku pikaks läks löök ja 30-40 murde pall kohe sakslasele. Nii palju veel sakslasest, et ta on see aasta võitnud, vabandust, eelmisel ja sel aastal võitnud mõlemil aastal siis ühe turniiri seni. Mõlemad liiva kattega väljakul, mis siis tundub tema lemmik katte olevat ka paaris mängus, on tal senised võidud kõik olnud liiva väljakud. Ja paraku, ja nüüd eks siis Mattias Siimar ja 2-0 sakslasele. Mattias Siimar siis teatavasti alles 16-aastane. Et väga head kogemused, mis ta nendel turniiridel siin saamas on. Hästi mängitud, päästis kaks rasket palli ja nii kui vastase löök veidi lühemaks jäi, siis Mattias ründas, nii et julgust Mattiasel julgusest puudust ei ole, ei tule ja eks see kaasaegne tennis on selline, et ma arvan, et pigem ongi parem, kui noorest peast juba praktiseeritakse sellist agressiivset mängu, et ei pelga sõltumata vastase tasemest. Väga ilusti mängitud. Kus juures jälle ta oli ühe löögi, järel oli isegi kergelt surve all. Suutis selle mängu joonis enda kasuks pöörata. 0-30. Mugav serv oli ja 15-30. Nüüd oluline punkt. Võimalus õnnestumisel murde pallid teenida. Ja nii juhtubki. 15-40. Praegu ongi ühe breigiga Mattias maas. Loodame, et kasutab võimalus ära ja vähemalt breikidega tasakaalustab seisu. Väga hästi. Ja seis on 2-1 Jannik Maadenile. Kui mainitud sai, siis oli ju 0-2 Mattias taga ja oma serv oli ühekorra kaotatud. Nüüd on selles osas seis võrdsustunud ja võimalus oma serviga ka geimide seis tasakaalustada. Ning mul on meeldiv tutvustada vestluspartnerina Mattiase treenerit Eke Tiidemanni. Momentil poolte vahetus. No selle mängu kohta me esialgu ei hakka küsima või on juba sul mingisugune nägemus või pilt ka vastasest olemas selle paari keimiga? No tere päevast minu poolt. No ütleks niimoodi, et võibolla ikka vastasest näha, et vastane alustas väga hästi. Mattias
Mattias võib-olla alguses natuke mängis selle oma esimese servi game'i, natuke liiga lohakalt võib-olla lõpetas. Aga praegult vastas servist mitu korda suutas hästi kaitsest välja tulla ja tundus, et nagu vastasel oli nagu siin oma servis nüüd väike paanika, et puudus nagu nägemus, kuidas punkti lõpetada. Ja tundub, et ega ta nüüd ütleme selgelt, ta võib servida ebamugalt, aga selline jõu poolest see servist ei paista ka nüüd nii võimatu olla. No esimeses keemis oli nagu väga hea serv, aga jah, teises juba natukene andis järgi. Hästi mängitud jälle Mattiase poolt 15-0. Ja Mattiasel me teame, et kui tal esimene servi jookseb, siis see on suhteliselt efektiivne. Jah, ja noh, tema see mäng algabki nagu ütleme servist, et kui tal see serv on hästi, hästi suure tähtsusega tema mängus. Et kui servi jookseb, siis enesetunne on parem. Siis, jah, siis enesekindlus on tal on palju suurem. Selles mõttes suht sarnane nagu Jürgen Zoppiga, et kui Zoppiga see intervjuud võetud, me näeme, et kui Jürgen ka, et kui tal servi jookseb, siis tal enesetunne on märgatavalt parem. Nii, 30-0. Mm-hmm. Et täpselt meie sõnade kinnituseks Mattias ka nii teeb. Vaatame nüüd. Jälle väga hea serv ja joone peale, küle joone peale tabas nii, nii et ilusti mängitud 40. Hetkel nagu tundub, et Mattias on oma sellest mängu alguse kohmetusest üle saanud ja rütmi leidnud. Ja. Väga hea tõrje vastaselt. Ja. Ega serv ei olnud halb, aga no, see kord ta luges ära, kuhu see serv tuleb. Et tavaliselt teise kasti sageli servitakse välja väljakult, aga Mattias üritas kindlasti üllatada vastast, aga see pannestus. 40-15. Ja ongi 2-2, nii et pole hullu midagi esialgu. Ja. Ja nüüd on servi kord Jannik Maadeni käes Saksamaalt. Sifakas mängija. Ei katnud päris ära, aga vist kerjult nagu tasakaalust ka väljas. Selline moment nagu oli tegelikult. Oleks võinud initsiatiivi haarata küll. Ja. Siin on huvitav, et mängib ju tegelikult ju turniil ka Mattias Wunner, kes võitis sakslane, kes võitis teises ringis Tallinnas meie Mattiast ja noh, kes teab, võibolla siis tänane vastane sakslane ta konsulteeris oma kaasmaalasega. Kindlasti nad infot vahetasid. Ja nüüd mängis väga peenelt sakslane. Ja esimene serv, kui jookseb, siis... Sellist servi on väga raske tõrjuda, see on väga täpselt löödud ka. Nüüd sai vastane ühe lihtsa oma servi game, et eli suhteliselt lihtsalt punkti. Ja oleks ette 3-2. Aga siis nüüd on valte vahetus ja tahaks sult küsida äkki, et äkki paar sõna siis tänavusest hoojastist, mis siis need Mattiase, noh, ma saan aru, et võibolla Eesti tennisuvilised, kes jälgivad igapäevaselt meie mängijate teekonda, on kursis, aga samas kindlasti on meie vaatajate seas ka neid, kes võibolla
mõningasi detaile ei tea, et kuidas tänavane hooaeg on Mattiasel kulgenud ja võib-olla mingid tähtmomendid, mida võiks vesile tuua. No ütleme, et ikka võiks ise lugeda, et see hooaeg on ikka suhteliselt hästi läinud. Et on väga palju häid mänge saanud, suutnud päris palju matse võita. Ja tõusnud ede tabelis päris jõudsalt. Ja juunioride klassis, kus ta praegu asub? No, praegult on kuni 18 aastast ja vanusel on umbes 260. Kohal. Ja, aga arvestame jah, et ta on 16 aastane. Ta on 16 aastane, jah. Ja võib-olla tähtsin, mis paremad turniirid on üks väga tugeva tasemeline teise kategooria ITF-i turniiri finaalikoht Prahas septembris. Mis väärib ära märkimist. Vaatame selle punkti ära. Keimi algus on hästi oluline. Ai, jaa. Ühe löögiga oli veidi tal õnne, et kukkus joone peale ja kuidas sa hindad praegu, kas oli see võrku tungimine? Natuke ei olnud liiga hästi ette valmistatud, et ta sai vastane, sai seal päris hästi jalad maha ja suutis seda väga hästi madalale Mattiasel jalgadesse mängida. Isenest ta kätte sai selle palli ilusti, lasi põlvest alla, aga ei suutnud enam paigutada. No, nüüd ehk oli ka kiirustas. Natuke kiirustatud, jah, et tegelikult vastane nagu... Kuna vastane ise võrku ei tule, ta seal tagajoonel küll survet avaldab, aga ta ei ole nagu seal tagajoonel nüüd liiga ohtlik, et peaks kindlasti ise... Otsima kõige momenti, jah. Jah, natukene rohkem ette valmistama. Kas ka nendel ITF-i turniiridel siin vist ei ole lubatud konsulteerida vahepeal mängijat? Ei ole. Kas see on vist ainult, kas see on siis VTA turniiridel on eraldi lubatud? Et me teame, et vahepeal sa ei ole ise jah, nii võibolla kursis, aga vähemalt ka teile üle. VTA turniiridel kindlasti, jah. Mitte küll suure slämi turniiridel, aga me oleme näinud, et ka kui Kaia mängis siin aastid on käidud väljakule. Ei tea, kas siis on see spetsiifik, et naised vajavad rohkem sellist tugemängu. Rohkem abi, jah. No nii. Nüüd loeti auti see peal. No võibolla tõesti oli. Kui oli, siis oli väga napilt, ütleme nii. Pallid käivad siin väga kiiresti, et ega neil kohtunikel... Pole lihtne. Pole seal lihtne üldse. Et see oli veel see äärmine joon ka, et kui ta siin ütleme kergelt ka ära napsas, siis ega seda on raske näha. 15-40. Arvaka hästi oluline punkt oli, no kaks murde palli sakslased. Esimene serv ei ole nii hästi jooksnud selles keimis. No ja nüüd oli täpselt kordus sellele tema esimesele servi geimile, mis ta ka kaotas, et vastane nüüd väga palju ise midagi pidanud tegema. Jah, mängis kõik lihtsalt pigem tagasi. Ja. No okei, võibolla siis kui võrku tungis, Mattias pidi vähe keerulisema pallilööma, aga ütleme isene, sest tõepoolest see oli, no võib öelda, et siis ositegi kingitud geim vastas. Selle tasemega mängijale need ei olnud seal midagi väga keerulist. 4-2 siis Jannik Maadeline. Aga on ju ka üks tiitel võidetud Mattiasel see aasta paaris mängus. Euroopa meistrivõistlused koos Kenneth Raismaga. No ma ei tea, kui oluliseks seda reaalselt peetakse, aga kindlasti on see ikkagi sündmus. No muidugi, jah. Et seda väga tihti ei ole juhtunud, et minu teada... Nüüd ei ole tüdrukud said ühed, jah, ühe Anett Kontaveit ja Varro Pjova. Aga Mattiasel, nii palju kui ma olen tähele pannud, meeldib paaris mäng. Jah, istub. See mängustiil on ka tal selline, et ta ikkagi üritab või on nüüd jälle. See on piisavalt agressiivsed ja oskab võrgus mängida ja meeldib võrgus mängida. Serv on hea, et seal... Isenest on see ju hea, sellepärast, et tegelikult ka üksikmängus läheb, et neid paarismängu oskus igal juhul ikkagi tarvis. Jah, muidugi. Ma muuses huvi pärast täna vaatasin, just teame, et Londonis on ATP
kaheksa paremat nii üksikmängus kui paaris mängus mängimas. Vastane luges ära seal. Ja et nägin Daniel Nestor näiteks Kanada esite 42 aastane ja mängib paari ja ongi viimased praktiselt 10 aastat isegi rohkem mängib ainult paaris mängu. Et noh, mingis hetkes, mingis vanus võib-olla mõni valibki siis sellise, teebki valikut. Üksikmängu karussel on ikka väga koormav. Väga koormav, jah. Ja ikkagi ongi nii-öelda spetsialiseerumine ikkagi toimunud. Mingil hetkel, jah. Loges veaks selle servi kohtunik. Kuigi ütles seda vist väga vaikselt, ma kujutan ette, et vastane ei kuulnud seda. Luges sisse ikkagi selle. Ei, praegu ütles out. Fault ütles. Luges ikkagi sisse. Väga huvitav. Kohati ei saa aru ausalt öeldes. Et ma tean, et varasemalt aastal selline kohtunik ütles sellise häälega, et oli ka mõnekümne meetri kaugusele kuulda, siis nüüd viimasel sageli näidatakse lihtsalt näpuga. No iseenesest ta peab ikkagi ütlema niimoodi, et mängija kuuleb. Ja praegu ei saanud aru tegelikult. Vahepeal nagu hakkas rääkima ka, et on viga. Aga... Ja 5-2 juhib Jannik Maaten esimeses setis. Jah, võib öelda, et tegelikult siin kohati mõnes keimis on täitsa mäng olnud ja võib-olla need kaks oma servi keimi, kus on just pigem Mattes ise olnud ebakindel on. Ja, noh, ega me vastase natuke, potentsiaali ka tervinisti veel ei näe. Natuke kiirustatud otsused nendes keimides. Aga kerge pole, et sa näed, ütleme, sul on sõltuvalt sellest, et võib-olla maailma 444 reket ei ole ühtepidi, justkui ei ole väga hirmaratav, aga isenes see on sama sarnane edetabeli koht lähedane sellele, mis on meie teise reket Vladimir Ivanovil, nii et noh, siin võib neid võrdlusi teha ja ka see lihtne mängida ei ole. Samas eelmine nädal Tallinnas ta võitis vähemalt edetabeli koha järgi hispaanlast, kes on olnud ka maailma 353, kui ma nüüd õigesti mäletan. Samas hispaanlane kaotas ka täna juba teises ringis. Nüüd ei teagi, et mis, kas seal see hispaanlasele on tal mingi vigastus on ta ära ja, olnud. Mis see põhjus on, jah. Et ta on ikka siin sügisel mänginud turniire ja septembris võitis isegi. Midagi peab viga nagu olema. Midagi nagu jah, tundub, et tal ikkagi... See on natuke ebaloogiline. Jah. Aga 2-5 ja Matti ja see servib. Ja võt, nüüd näitas klassi ja saaks läinud. Muidu ta väga ei ole üritanud tagajoonelt nüüd punktiks lüüa, siis... Noh, tal on hea edu ka praegu 5-2 ja tunneb ennast kindlalt. Ja natuke jah, mängib väga julgelt praegu. Pinges sai lahti, jah. Hea serv. Sellises oma servi keimis oleks edasti vähemalt kahte sellist lihtsamat punkti vaja. Noh, otse servilt nii-öelda punkti seal. Või siis, et saaks lõpetada kohe järgmise löögiga. Et nüüd ei saa aru küll selle kohtunikust, jah. Tundus viga, jah? See oli, jah, päris me pikk seisime, viga, jah. Me istume siin täpselt selle joone peal ja sakslane ka vist muigab kergelt. Sakslane saab ka aru, et oli viga, ma arvan. Aga noh, paraku ei ole midagi teha, kui kohtunik on otsustanud, siis täna seda otsust muuta ei saa. Meil oli tegelikult intervjuu Aleksander Jürgensiga, kus oli ka, et see kahte palli põhimõtteliselt mängitakse väga erandlikel juhtudel. Kui on just mingi mängu takistav faktor tuleb, et punkt tuleb katkestada või konkreetselt segas midagi mängida, aga selliselt enam palju ümber ei mängita. Et see on ka kogemus tegelikult, eks on, et Mattias, tal vist tunduda see viga, aga ta oleks pead mängima punkti edasi. Jah, see isenesest see selline viga Mattia sel aegajalt on, et ta jätab liiga nii mõnigi kord jätab punkti mängimise poole. Väga hea serv. Ja esimene set on läinud sakslasele 6-2. Tundub, et see Baden on saanud oma mängumootori väga hästi käima. Ja see üks tema servi keimil, just oma servi keimil, kus mängis tegelikult Mattis ka hästi, aga ta ise, kus ta oli ebakindel veidi ja serve ei jooksnud, siis seal Mattis võit kasutas ära selle võimalus, aga küsin siis ikkagi, noh, jah, okei, seis näitab ja võib-olla mõned keimid, eriti just vastase servilt tundus, et läksid talle kindlalt, aga ikkagi see kokkuvõtte esimest setist,
sinu poolt, et noh, mina ütleks ikkagi praegult tundub niimoodi, et on selline täpselt selline taseme vahe nagu seis näitab peale seda seti. Tegelikult on ikkagi raske siin. Jah, selles mängus on küll. Selles esimeses setis konkreetselt küll. Ma ütles, peab ideaalselt enda parimat tennist näitama, siis veel mingisugune selline konksu vastase võibolla ja konksu otsa saada, aga nii on raske. Aga kokkuvõttes ikkagi see kogemus on kõige tähtsam. Jaa, et selles mõttes, et sa näed, et see nii-öelda need maailma tipud ei ole nüüd nii kaugel. Noh, muidugi nad ei ole nüüd küll tipud, aga ikkagi, et see meeste mäng, et see noh, ikkagi selles mõttes, et tempos ta püsib ja lihtsalt võibolla otsused on kiirustatud ja kuskil võibolla tahab natukene liiga hästi, kui võibolla ei olekski vaja. Ja nii nagu ma rõhutsin enne, et ma arvan, et Saksa tennisist, kes on nii-öelda ITF ja ATP karusselis võibolla ei ole nii aktiivselt osalenud, nagu ma ütlesin vahepeal aastat, siis tegelikult fakt on see, et peaaegu kindel võib olla, et ta mängib Saksama klubi tennist, mis on hästi ju tugev ja populaarne ja terve suur süsteem on see, nii et ega mängupraktikat on tal kindlasti palju. Jaa, seda on näha muidugi. Ja noh, sama asja nüüd paljud õpivad Ameerika ühendriikide ülikoolid, siis tegelikult võib-olla väga kuulda nendest ei ole nii-öelda meie avalikusel üldse maailma avalikus, aga tegelikult saavad väga kõva maffi. Nüüd oli väga hea terja. No tegelikult tundub ka nii, et võib-olla kui siin natukene keerulisem seis on ka sakslasel, siis tõnnestus kohe ära murda näiteks, siis kes teab, kuidas ta siis käitub. Selge see, et kui ta 4-2 läks juba ette ja oli oma serv ja kõik, siis ta tundis ennast väga kindlalt. Jaa, väga hästi mängis selle, jah. Platseeritud. Siin ei ole midagi, ta vastan lihtsalt mängis väga hästi. Rööki oli tugev väga, aga oli täpne hästi platseeritud tundega. Mistis tasa. Ja nüüd hea serv otsa. Mitu korda on sinna esimese kasti samasse keskele ristnurka servinud. See pallist natuke kaugele ka, jah. Ja liiga kaitsesse tõmbas praegu, jah. 40-15. No enese kindlust tuleb juurde kohe, nüüd saaks lase, et näib, et juba võrku. Noh, esinest oligi võimalus võrku tulla muidugi, aga kavatses sinna minna. See vist oli esimene kord see mäng, eks ole, kui ta üldse võrku. Ei, tegelikult teine kord oli üks kord, kui ta punkti küll vist võitis, reageeris kaks korda pidi lööma vollet. Ei olnud võibolla kõige paremat vollet, aga üks oli nüüd reaktsiooni pealt löödi. Ja nüüd oli õnne sakslasel muidugi, et tegelikult see päris hea löök oli enne Mattiasel. No see võrkutuleku löök oli nüüd sükkane. Jah, see on sükkane näiliselt tundub lihtne pall, aga ta ongi selline, et seda tugevalt lüüa on väga keeruline, see pead hästi platseerima teda. See ei praegu, hetkel ei küll jah natuke liiga pehmeks ikka. Kui taustal näete, siis kõrval väljakul on erinevate riikide lipud, nii et päris tõsiselt rahvusvaheline turniir on Pärnus. Erinevate riikide lippe on päris palju ja ei ole ainult need riigid, kes siin meie ümber lähedal asuvad ja naaberriigid on isegi
Iisraeli mäng esindaja ja Saksamaalt on väga palju mängijad, ka Prantsusmaalt on seekord. Kui Tartus ja Tallinnas ei olnud prantlasi, siis siin Pärnus on. Ja oli küll kõrval, tundus siit isegi eemal vaadates, mitte palju, aga hea serv. Ja serv jookseb. Ja ongi 40-0. Ja nüüd oleks oluline, et püsida nii-öelda reel, et olla siis, kui mitte juhtida mängus, siis vähemalt olla seal game-gameis. Iga hinna eest proovida oma servi hoida. Ja siis võib, ma ei usu, et nüüd vastane on ka nüüd nii terasest, et ei või tekida mingisugused mõrasid sinna. Ja. No, nüüd muidugi tõrjus väga hästi, et see serv ei olnud üldse paha. Ja tegelikult sugu riskantne serv isegi ja. Oli, ja, aga vastane täpselt palju juures, et huvitav, et siis... Tõenäoliselt läks nagu ära arvamise peale pigem, kuna oli ka ju taga 40-0 ja seal ei olnud kaotada midagi. Ja natukene kõrval. Saksane tõrje oli väga hästi mängid, et 40-30. Sügav tõrje siin taha joone äärde. Küsin sult ekke veel, no tegelikult vaatame selle punkti ära, see on nüüd hästi oluline game, siinest vaatame, kuidas see game head servi vajab nüüd. Siin ei oskagi öelda, et kuhu oleks parem servid vastaks tagaga veest kall, et väga niukest, niiskust... Ja võibolla eeske poole kehasse servis. Jah, pigem isegi nii. Nüüd on küll fotograaf väga pahasti siin punkti ajal liikumas. See on tegelikult väga tähtis punkt. Kahjuks ei siis. Mängid tasa. Ei. Jälle hästi, ei olnud ette valmistatud see lööki. Mõttevõrk oli tulla tegelikult. Iseenest oli kõik õige, aga lihtsalt realiseerimata. Ei valmistanud korralikult ette lööki. Aga nii kui natuke aga, tormakas. Jah, oli küll. Jah. Väga hästi väga hea serbi tegi. Aga. Ja murdepall. 40-0 oli ees. Õnnega pooleks võibolla, aga õnneks oli see punkt käes ja tasamäng. Nii palju veel infoks, et peale seda mängu on veel täna kavas 3 mängu eestlaste osavõtul ülekandel. Pikk tennise päev on meil siin Pärnus. Ai, ja kahju. Positsiooniliselt ega ta ei mänginud valesti. Viimast palli ma mõtlen. Aga tunne, et vastanaks võibolla selle isegi äkki kätte saanud. Jah, mine tea. See ei olnud lihtne pall tegelikult. Ei olnud. Muidugi arvestades ka hästi vastane praegu tõrjub, siis ma ei tea, kas peaks üldse võrku minema serviga. See on jah see küsimus. Jah. Kuigi see volle võibolla ei olnud ka kõige kehvemate killastel. Seda küll. Ja nüüd mängis. Ja. Nüüd on see moment, et nagu tihti juhtub võibolla rohkem noormängijatega, kogenematute mängijatega, et juhid 40-0 oma servist ja siis aga, arvad, et game on käes. Ja arvad, et game on käes, aga tegelikult veel ei ole, et võibolla omasugustega mängides see 90% juhtudel isegi võibolla nii ja. On, aga siin on lugu teine.
Täpselt, nii. Ja vastane tunnetab väga hästi just seda, et nüüd on see moment, kus võib ka täitsa ära murduda. Mm. Et set on läinud, murre ka tehtud vastase poolt. Kui nüüd vastane servib ka hästi oma keemis, siis on selline oht olemas, et siin võib väga kiiresti minna. Ja. Jooksis, mis ta jooksis, aga siin ei olnud pääsu. Mistist nüüd? Korraliku pressi pani peale Mattiasele. Ja ütleme, et kogemuse mõttes on hea mängida sellise mängi, aga samas ka loosi ütleme, loosi õnne võinuks olla ka natuke rohkem. Aga ega see edetabeli koht ei pruugi nendel turniiril siin väga palju ka näidata, sest me teame, et hästi palju vene mängijad on siin juba kolmas turniin. Mõni, kes on mänginud eelnevaid turniire, mõned on uued nimed tulnud. Et näiteks nemad tulevad ka sageli kvalifikatsioonist ja reaalne mängutase on palju kõrgem. Kas Tallinna turniiri finalist oli ka tuli kvalifikatsioonist? Jaa, Jevgeni Listratov ja tegelikult mängis ju tegelikult päris korraliku tennist iseenes. Tal on võibolla ka niuke natuke tujukas mängi, aga hästi sümpaatne vestluses vähemalt on selline. Isegi ütleksin nii, et tujukas mängi, aga võibolla sellist killer instinkti võinuks mängil rohkem olla, aga Jürgeni vastu muidugi ei oleks seega vist aidanud. Jürgen oli, jah. Oli väga, väga võimas. Ta jäi silma mul ka Tartus, jah, see Listratovi geeni ja... Tartus teatavasti võitis valgelane Dmitri Žõrmand turniiri ja Tallinnas siis Jürgen Sopp. Autole ja... 30-15. Esimest setis oligi hetk, kui vastane juhtis 2-0 oli murdega peal, siis õnnestus Mattiasel sakslase serv ära murda ja siis ka hiljem tasakaalustada seis 2-2. Ja serv oli pikk. Vastane hakkab ka kiirustama midagi tegema, siis kipub ka aegalt viga tegema. 30 tasa. Väga oluline punkt. Lähimad punktid ongi ja mängu üldise arengu seisukohalt hästi tähtsad, et kas siin õnnestub. Vastupanu osutada tõsisemalt või mitte. Puudajal ja seal läheb kordamisele. Aga see on ikka puude, siit ei saanud küll aru üldse, kas puhtus või puudan kohtanikul on see parem. Juda siis kuulis paremini. Suuremate turniirid on üldse neil teatud andurid on olemas. Vanasti olid ju üldse võrgu kohtanikud, aga on olnud vähemalt üks juhtum, mida ma tean, kus on võrgu kohtanike surma saanud. See on see Svetbergiga või kuidas? Isegi jah, või oli see Ivan Lenl. Igal juhul jah, keegi tolle põlvkonna mängi ettega. Nüüd lõi auti jälle kahjuks. Ei suuda, võiks nagu vahepeal esimest setis oli mõnedki, kui suutis väga pikalt palli mängus hoida Mattias, siis nüüd on nagu hädas väga. Eks see on ka, kui sa tunnetad, et vastane on ikkagi sust tugevam. Sa tunnetad seda ja see siis ongi keeruline, see võib peas tekida selline segadus ja tõesti. Vastane on väga kindlalt mänginud ja ise ei kingi midagi, nii et aga Mattiasel ongi siin, et see sait eriti on väga raske. See viimane löök, ütleme positsiooni mõttes võis ju sinna lüüa isene, sest jah, aga see lihtne löök ei ole. Vastane on ekstra tajub ka, et ütleme, noorem mängija on vastas ja ei hakka ise ka liikseid nüüd riske võtma, mängib just paras jagu nii palju kui vaja, nii et 3-0 teises setis. Juhib Jannik Maaden. Tundub jah niimoodi, et Maaden, et tal on üks käik veel alati kuskilt juurde võtta. Täpselt. No 25-aastane ka, nii et ikkagi kogemust on. Võikski olla, jah.
ja siis järgmine mäng peale Mattias Siimari ja Jannik Maadeni mängu siis mitte enne kella kahte, kui nüüd see mäng äkki lõpeb varem, on mängib Hendrik Kinno, leedulase ka noore päris hea mängumehe Lukas Mugevitsuse vastu, keda me suvel Estonian Openil nägime ka Delfi pildis, millele siis järgneb omakorda veel Vadimir Ivanov, kes on sel tuli neljas asetus, siis kohavõrra kõrgem asetus kui praegu sakslasel, kes mängib Siimari vastu. Ja Ivanov mängib venelase Ivan Kahovi vastu ning viimane mäng mitte enne poolt kuute on Anton Pavlov, kes mängib veelkord siis järjekordselt üks sakslane Sebastian Wagner. Nii, 0-3 teises setis servib Mattias Siimar. Mitte ainult eeskel poole, et rahulikult ka tagasi. Ega see võib jälle see olla, mis ma ütlesingi, et võib-olla ei mängi nii palju rahvusvahelisel areenil kaasa ja need edetabeli kohad seal sellised peale 300 võivad väga sageliga tinglikud olla. Jaa, meid kindlasti. Et kui me nüüd võrdleme. Jannik Maaden. Võrdleme ette see esimese, eelmise turniiri esimese ringi vastast, kellel oli samaväärne edetabeli koht, siis endel meestel omakord on, mulle vähemalt tundub, et see... Sama suur vahe veel. Jah, täpselt. Kus juures tegelikult selle hispaanlasel on väga palju turniiri võitu. Jah, just. No näiteks, kus on väga kõrge tase tennises üleüldine selline tase on näiteks sama Prantsusmaa. Et võib-olla prantsastel ei ole maailma esireketit ja esikolmikus praegu mängijaid, aga üldine tase on hästi kõrge. Näiteks prantsased on hästi tugevad seeniorid MM-idel ja kus nad võtavad tervet, noh, igas vanuseklassis praktiselt võtavad kõik hästi palju auhinnalisi kohti, sest et seal on need, neil on ka need nii öelda liigad ja mängitakse riigisiseselt hästi palju erinevaid formaate ja turniire. Nii. Prantsusmaal ja Saksamaal on see tase hästi kõrgises. Saksamaal ja Prantsusmaist. Jah, et seal on sakslasi ja prantslasi on, aga ma täpselt ei tea, aga kummagist riigist umbes 10 maailma esisajas. Ja selles mõttes see hulk on tohutu, et kuigi ei pruugi olla, nagu ma ütlesin enne, päris esinumbrit. Aga see keskmine ja see tase on nii-öelda hästi tugev. See ongi huvitav, et sa küsid, et mis on see... Nüüd kuidas ta üldse nii tuli mõttele näiteks siia Pärnusse tulla ja nüüd eks siis 30 tasa. No see keim on hästi määrav, kui üldse veel vähegi siin mängus püsida vaja see võtta. Kindlasti. Sest tennis on selles mõttes ka üks huvitav spordiala võrreldes mõne teise spordialaga, et ega sa võid olla vastasest tegelikult kõigi näitete poolest ja võibolla isegi enamus mängukäigust võid üle olla. Ja lõptulemus absoluutselt vastupidi ole. Mingil määral on jalgpall selline kala, et kus on võimalik. Ja nüüd oli kahjuks topelt viga. Pahal hetkel. 30-40, kus ilmselge outsider võib võita favorit. Tennises ütleme on ka ikkagi need juhtumid. Me teame, et iga hooaeg on, kus maailma kas siis teises aja mees või esisaja lõpumees võidab näiteks maailma edetabeli juhi. Ja ka väga raske on ka terve hooaeg olla kogu aeg fookuses. Ja see oli Mattias muideks esimene äs. Vähemalt statistide kirjade. Mulle tundub, et tal oli üks veel varem esimes setis minu teada oli, aga noh, ma ei tea, kas siis vastane sai tõesti reketi otsaga seda puudutatud. Aga selline mälu järgi tundub küll, et see ei olnud esimene äs. Vastasel ka üks ässeni. Ja nüüd pani kogu emotsiooni sellesse löökema, et ütles, et päris nii ka ei käi, et võtan selle punkti ära. Ja Edu Siimarile, see käsi on vaja valgeks saada siin teises setis. Ja see on nagu kiusta, et just nüüd oleks võibolla seda esimest servi väga tarvis on. See on väga vaja esimest servi. Vaatame nüüd kogenud Saksa, mis ta teeb, kas ta nüüd üritab kohe rünnata kõrjalt või
sisetunne ütleb, et pigem paneb palli mängu, aga teisest kui just tegelikult kaotada ka midagi väga. Ei, vastu pidi, läks ikka lööma, aga see pall oli piisavalt ebamugav, ikka vasaku käelisi vint peal ja täiesti jäi hiljaks ja 3-1. No, niiksid üksikud sähvatused ikkagi on. Mattise mängus, aga vastas on serv ja no nii. Väga hea tõrja mõtteselt. Luges ka väga hästi, oli täpselt juba ilusti liikus vastu ka ja siin kahtlane pall oli see küll, väga kahju. Ma ei ütle, et koduseinad peaksid olema, aga siit eemalt vaadates tundus väga, noh, ega me siit ei näegnud 100%, aga kahtlane pall see oli. Võinuks auti lugeda. 15 tasa. Alustas punkti jälle väga hea tõrja. Väga hea tõrja oli, jah. See oli tegelikult väga oluline punkt. Kindlasti tasa 15 või 0,30, seal on suur vahe. Väga suur vahe, jah. Ja nüüd tuli siis kahe heale tõrjale, tuli ei olnud ka kõige keerulisem serv, ütleme ausalt, et vastane pani pigem selle mängu. Aga see ongi väikesi küllatusmoment ka, et üldiselt oodatakse esimene serv, et tuleb kõva paukaga. Jah, tegelikult tuli vindiga ja vindiga, jah. Natuke lühemaks. Ja nüüd oli ka mitte halb tõrje. Ja seist täiesti kardinaalselt muutus. Üks palli vahetus. Usutavasti 0,30 peal oleks vastane mänginud ikkagi teistmoodi taktikast. Aga, nüüd aga see kõik on oleks. Vastan väga korrektselt mängin, et pole ise ühte korda vaidlustanud ega kohtunikult. Noh, eks ta tunneb ennast hästi kindlalt. Tal ei ole nagu mingit probleeme praegu olnud. Ja 4-1 juhib teises setis Jannik Maaden ja esimese võitis ta 6-2. No, ütleme, mingid väiksed võimalused oleks võinud selles või võisid siin selles viimases keemis tekida Mattiasel, aga paraku jah, no seti või vabandus, keemi lõpp vajus ära, et sellegi poolest, et seis on 4-1 just praegult oma ühe servi keimiga on preigiga tegelikult maas, et see numbrid ei näita veel jah, oma servi peaks nüüd igal juhul hoidma ja miks mitte üritama siis uuesti murda tagasi see vastase serv. Ütame, nii võimatus ei tundu, ütame, arvestades just vastase servi, jah, esimene serv tal on kohati võibolla paneb sellise ebamugava tugeva, aga ega ta nüüd mingi siin servi kahur ka ei ole. Ei ole. Veidi siis veel kord üldinformatsiooni, et eestlasi on põhitabelis neli mängijat ja nende kõigi nelja mängija mängime siis täna järjest ka üle kanname. Ja huvitav on see, et noh, kolm mängijat on siis ühel tabeli poolel kõik.
sellist üritas atraktiivset tennist mängida Mattias ja ongi see ongi, et noh, see jah, see lühike palle ei tulnud tal eriti välja, see natukene veidi pikk oli seda. Kõige õnnestunum. Stop. Kuigi, mis ma tahan rõhutada, et seda tüüpi löök, isegi mitte sinna päris võrgu taha stop, näiteks on suht efektiivne Ivanovi vast. Ja. See on seda, ma olen nüüd selle aasta mängudes nii üle kantud on ja kommenteerinud, siis on jäänud silma, nii et ega see võib ka mõne mängijale ei peagi see sinna väga niimoodi. No nüüd on hea pikk palli vahetus. No õnneks nüüd siin esimes setis oli kaks korda võrgu, trips oli sakslasele pigem kasuks ja nüüd näitabki seda, et palli oleks muidu sisse poole lennanud, aga tänu võrgu tripsul läks auti. On mõõdetud ka Mattias esimese servi tugevust, et mis tal see. No, eelmine aasta mõõdeti, aga see nüüd ei, see oli ka seal 190 juures. 190 juures. No nii, et see aasta võib ikkagi nii, et mõni serv on ikkagi sinna 200. Võibolla mõni serv, jah, läheb sinna 200 juurde. Pigem ikkagi alu. Nii, 15.30. Super tõrje vastaselt jälle. Nüüd läks ära aimama seda Mattiasi servi ja tegi seda suurepäraselt. 15.40, kaks murde palli. Need on siis nii nimetud marjatud matchpallid tennises öeldakse, et kui enne oma servi saad viienda game'i kätte ja nii. Just see päästis praegu, et see löök oli hea sinna taha joone alle, et vastane enam ei jõudnud seda suunata. 30-40. No paluks nüüd Mattiasel hea esimene serv, kui otse servilt punkt kätte saada. Ikkab pikaks läks. Tundub, et vastane just on nagu taga käega tegelikult tõrjunud päris hästi. Ja sellepärast üritaski esimest servi eestki alla. Out. Ja see oli kindlalt üks 10 sentimeetrit pikk pall ja tasamäng. Tuli hea pikk punkt. Ja mulle jääb üldse mulle, et tegelikult Mattias lööb rohkem seda tõusvat palli siin kui see sakslane. Jaa, no mõtla, see mäng peakski selline olema, et võimalikult palju või vastu. Ja see üks kaitse löök siin hädas oligi, see või hea löök, et seda võiks aegelt rohkem osuda, et lõi mitte kiire palja, aga hästi kaetud löögi sinna taga vastase, jah, pika kahju, no see oli nüüd nüüd tööõnnetus, ütleme, et siin ei ole. Et võtad tempo maha korra, saad ilusti positsioonile tagasi, et võibolla seda oleks võinud tänase mängus rohkem olla isegi. Aga Matti selle muidu meeldib, mis milline katte on tal, mingi meelis katte, väljaku katte. Päris nii ei saa öelda, et igal pool. Ei saa öelda. Jaa, tugev see. Arvast, tema mängustiil, efektiivsem on tal... Kindlasti see kõva kattaga mängib, aga talle meeldib ka mängida liiva väljakul. Jaa, nüüd tuli 5-1 ikkagi. Saaks. Super tõrje. Võibolla see on küll episoodiliselt ja sellest sähvatsud, aga see näitab tegelikult selle potentsiaali ära. Rohkem stabiilsust tekib ja kogemust. Nüüd siit väga... Ja nüüd vastane tegi teise äsa.
siin ei olnud enam midagi. Ta läks tegelikult, liikus ka siia lootis servi ja eestke poole. 30-15. Öelda siit. No, kohtunik tuli natuke hilja appi meile. Natuke hilja, võtse üks punkt mäletame. Seti, teise seti alus, kus oli 0-15 vastase servilt. Oleks võinud siis appi tulla, kui mitte praegu. Ja. 30 tase. Kõrval väljakul ka korra emotsioon. Venema mängijalt. No nii, ja siis tuleks see nüüd telliks topelt vea. Jaa, super! Ma arvan, et see on tänase päeva võibolla, et vaat, kõige üks ilusamaid punkte, üks ilusamaid punkte kindlasti. Ja murde pall. Kaotada pole ka enam tõesti midagi, siin tuleb mängida. Tundub jah, et ikkagi need pikad palli vahed, see tuleb ka esimesed mitu korda nägime, et ega see nüüd kuigi vastane ei eksi kergelt ja hoiab ka palli mängus, aga ütleme, tasub nii sellised pikki punkte ka mängida. Pole hullu midagi, on ka Mattias neid päris mitmed võitnud. See hästi, see palli mängu. Ai, no nüüd forseeris natuke üle, mängis. Ei kannatanud ära. Tahtsin nagu jõuga lüüa praegu, aga ega samas ega see poles ka ära löökult. Nii kaugelt kindlasti. Mäng tasa. Jaa, no see oli. See oli hea positsioon ka. Ideaalne stopp. Ja ma vaatan samama esimese matchpalli. Kavalat lööki krossirüüega. Mõte poolt üldse suugi võibolla paha. Väga teravad nurka tahtis. Jaa, aga see ei ole päris laua tennis. Mäng tasa. Võrk on ikka veidi kõrgem. Ühe korra tal see mängus õnnestus, mida on laudne löök. Pöialt. Mõtte seal, et võtku see serv ära. Teisel poolt pole. No ma ei tea, kas ma hakkan lööki trennima, aga see tal välja ei tule. Muidu ikkagi mängus ikka tõesti vähe liht vigu teinud. Saksla on nüüd teinud kaks viga. Ütleme võibolla eelmises pallivahetuses oli selline pikk pallivahetus, siis oli küll liht viga, aga ta ei olnud ka nüüd niimuses võidupositsioonis. Praegu oli isegi jämedam eksimus. Ja murde pall. Ja no siin oli, seegi hästi sai selle servi kätte. Väga hea serv oli ja mõttes sai see tõesti hästi kätte. Võibolla natuke hakkas liikuma teisel poole ilja, aga eks ta ootas ka siin, jah, vahetavad lööks vastu liikumist. Veel
veel üks hea serv või ? No, tõenäoliselt see riivas ära ikka jah vist. Teine matšpall Janik Maadenil. Ei taha ära anda seda game'i. Ei taha, tahab juba võidu ära vormistada. Aga tundubki, et tegelikult jah, see lõikega. Kes teab, võibolla võikski mängus võin proovida rohkem ka võibolla sellist madalat lõiget lüüa isegi paaril korral rohkem. Sest punkti tegelikult pikemaks ajada. Jah, see rütmivahetus ja seda ja nagu ei olnud, no ega väga võimalust oli katsata, sest üldiselt on enamus ja olnud mängus olnud lühikesed punktid suhtsalt. Aga kui need pallid pika pallivahes tekivad, need on küll nauditavad. No nii, see oligi vist esimene punkt, kus tegelikult mõlemad mängijad tegid mitu lõiget järjest, et enam enamuses on ikka pommitatud seda nii. Ja sai palli mängu. Jaa, ja väga hästi sai ilusti rippuva palli sinna üles, lae alt oli pall läbi. Õnneks ei puutunud ja piisavalt kõrge lagi on siin Pärnus ja teine murdepall. Kaks matšpalli on olnud Maadenil ja nüüd teine murdepall. Mattiasel. Võrgu puude oli. Ei. Ei pallist natuke kaugele, jah, et seda lööki teha. Et siis lühikest krossi. Tass, jah, liiga teravalt sealt, liiga kaugelt mängida. Võinus ka kannat. Pika kaitse löögi sealt. Pigem. Ma ütlen, kui päris pikad palli vajad, noh, need pikemad, mis siin mängus olnud, ei olegi nüüd seal sakslane nüüd väga palju rohkem punkte võitud. See tegelikult on näite, et rohkem kannatust. Ja nüüd teeb jälle hea servi. Kolmas matšpall Maaden. Kõige võitluslikum game selles mängus. Pigem eeske poolelt on tegelikult isegi rohkem eksinud. Mõtlen, jah, praegu. Tahab seda niukest lühemat krossi sinna lüüa tegelikult. Praegu oli ka suht selline löök, tahtis pigem lüügis on lühemat krossi lüüa, aga sellega on ta eksinud mitmit korda. Tahab kui mingi teise palliga. Ei ole, Saksas väga lihtne, see mäng nüüd ära võtta. No mis nüüd on? Nüüd hakkame palli otsima. Sakslane tahab rohkem palli. Kuskil ei fooni taha jäänud nagu peitu. Jah, aga ega ta ei saa ka venitada kummi väga, nii et ega aeg. Peab servima, kaks palli on olemas tal ja... No nii, nüüd on see koht, kus siis... Ei tee vastane topelt viga, hoopis tõrje täiesti ebanest. Ei olnud keeruline seal. Ei olnud valmis üldse praegu tõrjuma. Sellise lihtsam selline, jah. Kahju. Neljas matšpall.
Ja paraku Matti Siimer lõi palli auti ja kaotas sakslase Jannik Maadeli 6-2-6-1. Aga mängu, nii mõneski keemis oli mäng oli kõvasti ja selles mõttes oli nauditav jälgida, nii et pole ka hullu. Meie noor mängija sai siit väga väärt kogemusi ja võtaks siis Matti ja see treener Eke Tiidemaniga lühidalt siis mängu kokku. Noh, ütleme niimoodi, et nägime ju päris palju ilusaid hetki ja ilusaid punkte ja nüüd no, Mattias ülesanne nüüd oleks nii-öelda nendest kildudest oma mängu aja kokku panna, et saaks selle oma mängu stabiilseks, et suudaks terve need ilusad pikad punktid, mis me siin nägime ja palju punkte, mis ta väga hästi lõpetas, et lihtsalt tema ülesanne nüüd on panna see mäng kokku ja suuta üritada ja, teha skilludest ja teha, et sa suudad terve mängu niimoodi mängida, mis nüüd on suht raske ülesanne, aga sinna poole tuleb pürgima. Ja selles mis ongi sellised mängud on väga head just analüüsimiseks ja pärast arutamiseks. Ja. Aga me ei hoia Eke Tiidemani pikemalt kinni, et sul on kindlasti nüüd see saab ees ka selline analüütiline vestlus. Noh, ma ei tea, kas kohe nüüd vahetud peale mängu, aga kindlasti siis saab ees Mattiasega ja loodame, et siit tuleb noh, liigume ainult edasi ja see ei ole kindlasti viimane kord, kus me saame jälgida kas nüüd Delfi TV's või muude kanalite kaudu Mattias Siimeri mängu. Suur tänu sulle, Eke, abist kommenteerimiseks ja oma mõtteavaldust. Nägemist. Ja meie siis